ifanc Ceredigion, Elin Cyw sy'n ma, a gobeithio bod chi gyd yn iawn ar ddiwrnod Shwmae heddi. Nawr, heddi, beth am i chi ddechrau bob sgwrs yn Gymraeg gyda Shwni boi neu Shwmae? Nawr, dwi'n gwybod bod llawer iawn o bobl yng Ngheredigion yn hoffi dweud Shwmae, felly bant â chi. A hefyd, beth am i chi fynd ati i wylio un o raglenni Cyw heddi, neu pa bynnag raglen arall ar S4C i chi'n hoffi. Ac os ydych chi yn dysgu Cymraeg, wel, daliwch ati i chi'n neud gwaith gwych. Welech chi'n fian? Dyna bawb! Nawr siwr i chi gyd, fi sy'n ma, Welsh Whisperer, un gair sydd â fi ddweud, Shwmae. Mae'n ddiwrnod Shwmae heddiw. Felly, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Amser bach yn tricky ar y funud yn dwi, ond mae'n bwysig bod chi cadw'n hapus. Ac os chi'n gweld rhywun ar y stryd, neu lawr rewl, neu dim bynnag, jyst dweud o Shwmae. Ac os chi'n gweld fi o gwmpas, chi'n gwybod beth i ddweud. Shwmae. Good thing. Shwmae, pobl Ceredigion. Shwmae, plant a phobl ifanc Sir Ceredigion, Nigel Owen sy'n ma. Yn enillad gwaith, dwi'n enillad ffarmo, nid yn enillad dyfarnu heddi. Dwi'n jyst yma'n gweud Shwmae i chi gyd, achos cofiwch bod heddi yn ddiwrnod Shwmae. Mae'n bwysig iawn, a dyn ni gyd fod yn brod iawn o'r iaith Cymraeg, a pwy mor bwysig mae i ddefnyddio fe pob cyfle gewn ni. Hyd yn oed jyst gair bach Shwmae yn eich cychwyn y drafodaeth neu'r sgwrs yn Gymraeg. Hwyl i chi! Helo, bobl Ceredigion, neu dylswn i ddeud Symai. Dweud gwir, dylwn i ddeud Shwmae wrthych chi. Pa mor braf wedi cael y cyfle i ddathlu'r diwrnod arbennig yma. Cyfle i ni wrth gwrs ddathlu yn Cymreicdod y fwy na dim ynde. A dathlu'r ffaith yn bod ni gyd yn gallu siarad iaith y nefoedd. Mwynhewch a dathlwch mewn steil. Shwmae, un o'r cyfarchion gorau mewn unrhyw iaith yn y byd yw Shwmae. Mae'n rhwydd i unrhyw un i ddweud o bynnag iaith, a mae yn torri'r iân syth wrth i chi gwrdd â rhywun newydd, dweud Shwmae. Helo! Diwrnod Shwmae hapus i bawb, a Shwmae arbennig iawn i bobl Ceredigion. Siwr i chi boes, i ni gyd yn gwybod, my West is best. Felly heddi, joiwch, ymfalchiwch a rhannwch eich Cymreicdod trwy ddweud Shwmae. Mae'n syml, mae'n effeithiol, a falle just beth sydd angen yn y cyfnod yma. Helo bawb, neu ar ddiwrnod Shwmae, Shwmae pawb. Ben ydw i, a wy'n mawr obeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn ac yn iach, ac gweithio'r cyfnod digon rhyfedd sydd ohoni ar hyn Covid-19, gobeithio gewch chi gyfle heddi i fwynhau'r dathliadau ar ddiwrnod Shwmae. Mae'r cyfan ni mor ffodus yng Ngheredigion bod yr iaith Gymraeg yn barhau i fod yn iaith yn cymunedau. Ac felly cymerwch cyfle heddi i ymfalchio yn eich Cymreicdod ac i fwynhau'r dathliadau. Pob hwyl! Helo bawb, Shani Sionc sydd yma, gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn cadw'n ddiogel. A Shwmae i chi gyd. Ie wir, a Shwmae mawr i holl blant a phobl ifanc Ceredigion. Gobeithio bod chi'n mwynhau lle bynnag yr i chi. A chi'n gwybod beth? Diwrnod Shwmae oedd un o hoff ddiwrnodau Shani Sionc yn yr ysgol. Ie, oherwydd o'n i'n gallu gweiddi Shwmae i bawb. Shwmae bobl Ceredigion, Mari Grig sy'n ma. Neges fach sydd â fi i ddymuno diwrnod Shwmae hapus iawn i chi gyd. Cofiwch na te i ddechrau bob sgwrs drwy ddweud Shwmae. Nid yn unig heddi, ond bob diwrnod o'r flwyddyn. Defnyddiwch y Gymraeg. Mae'n berchen i ni gyd, a mae'n agor dros hefyd. Joiwch. Helo, Shwmae, Iwan Griffith sydd ma. Cofio natoch chi gyd yn gynnes nôl na yng Ngheredigion. Dwi yn y stiwdio newyddion ar hyn o bryd, stiwdio newydd sbon. Mae'r BBC erbyn hyn wedi symud o lan daf yma i ganol y ddinas. Felly dyna i chi gip o'r stiwdio newyddion, a dwi'n cael y fraint nawr ac yn y man y dyddiau yma i gael gweithio yn yr adeilad newydd. Yma'r yr ystafell newyddion, felly cofio natoch chi gyd, neu fel dylen ni weid heddi, falle Shwmae, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn ac wrtha i. Hwyl fawr. Helo, Shwmae! Shwmae, holl blant a phobl ifanc Ceredigion, y sir orau yn Nghymru. Ie gwir, ac mae diwrnod i ni ddathlu heddi, yn diwedd hon? Wel, mae hi'n beblwydd arno ti, Daf. Mae hyn beblwydd yna, odi, ond mae hefyd yn ddiwrnod i ni ddathlu ein Cymreicdod ni. Mae hi
un ddyrnod Shwmae Cymru. Cyfle i ddechrau pob sgwrs gan ddweud Shwmae Cymru neu Shwdi. Neu Shwdi But. Hoffi hwnna'n fawr. Ei, joiwch y dathlu heddi. Shwmae Cymru. Hwyl fawr, Hwyl Shwmae fawr. Cymru, hwyl fawr. Helo, Shwmae, diwrnod Shwmae hapus i chi gyd, bobl Ceredigion. Mae'n wyntog, mae wedi bod yn bwrw glaw fan hyn ar fynyddoedd yr Elenydd yng Nghalon Ceredigion. Ond cadwch yn saff, cadwch yn iach, a drychwch ar ôl eich gilydd. Diwrnod Shwmae hapus. Wel, helo i blant a phobl ifanc yn y Ceredigion. Fy enw i yw Bronwen Lewis a swydd fi yw canu ac ysgrifennu cineuon yn enwedig yn y Gymraeg. A mae'r Gymraeg wedi bod yn bwysig iawn i fi yn fy ngyrfa i wrth i mi canu ac ysgrifennu cineuon yn y Gymraeg. Ond hefyd, mae'r Cymraeg yn neud fi'n unigryw. Mewn byd mawr cerddorol, mae e'n neud i fi sefyll mas ac i fod yn unigryw. Felly mae hwnna'n bwysig iawn. Felly, joiwch a'ch wythnos a na i weld chi cyn bo hir. Ta-ra! Shwmae Ceredigion! Wel, i fi'n gweud Shwmae. A dwi'n deud Cymru. A mae hon yn gweud Shwmae! Ie, joiwch eich diwrnod. Dechreuwch bob sgwrs y Gymraeg heddiw a bob diwrnod arall. Shwmae, ta-ta. Helo i bawb yn Sir Ceredigion, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Osiant yma o'r band Candelas. Jyst eisiau dymuno diwrnod Shwmae hapus i chi. Diwrnod Cymru, fysa'n i ddweud. Felly, gobeithio gawch chi ddiwrnod da, a challenge i chi. Dwi eisiau chi drio ffindio 3 band Cymraeg, da chi rioed i gwrando ar nhw o blaen. Mae yna filoedd allan nhw, felly, cerwch ar goll, ac mwynhewch.